Buenos días, estamos en el programa El Club de los Poetas Muertos y tenemos el privilegio en este cuarto programa de entrevistar a una de las grandes fonoaudiólogas de Argentina. Se llama Miriam Elsa Flores y es un privilegio poder contar con ella en este humilde programa. Miriam Elsa Flores, poca presentación hay que hacer de ella porque vamos, ella misma habla por sí sola. Es fonoaudióloga de Buenos Aires, Argentina. Es recibida en la Universidad de Buenos Aires, la UBA, Facultad de Medicina. Es coordinadora del área de fonoaudiología del Hospital Municipal Ciudad de Paulón. Es auxiliar primera de la Cátedra de Odontoestomatología de la Universidad de Buenos Aires, formada en fonoestomatología y apasionada por la actuación fonoaudiológica en la estética facial. Ahora nos hablará sobre ello. Y disertante y formadora en fonoestética, logoestética, ATM y en bruxismo. Miriam, un privilegio de poder contar contigo en este programa. Y bueno, lo primero que me gustaría preguntarte es ¿qué es la actuación fonoaudiológica en la estética facial? Bueno, muchas gracias. Buenos días, Antonio, y buenos días para toda la audiencia. Un placer estar acá con vos, como siempre, gracias por la invitación. Y bueno, me invitaste a que yo venga a hablar de mi segunda hija. Bueno, ¿qué es la actuación fonoaudiológica en la estética facial? No es ni más ni menos que un tratamiento fonoaudiológico que tiene fines estéticos, en donde ninguna de las personas que accede a estos tratamientos va a perder la expresividad propia o genuina. ¿Por qué? Porque hacemos resaltar a través de ejercicios o nosotros llamamos movimientos miofuncionales, todos los rasgos, todas las estructuras de la cara y el cuello, tonificando los músculos faciales. Porque en realidad fonoestética o logoestética, como se llama en tu país, lo que hace es tonificar la masa muscular facial de la cara y el cuello. Y por supuesto resalta los rasgos más importantes de las personas. ¿A partir de qué edad se puede llevar la actuación fonoestética en las personas? A partir de los 25 años aproximadamente, porque nosotros hasta los 25 años fisiológicamente crecemos, después viene el deterioro fisiológico natural, ¿no? Entonces, a partir de los 25 años ya se puede empezar a hacer fonoestética. Nosotros siempre decimos que más o menos de 25 a 30 el tratamiento es preventivo. No es un tratamiento como para tratar arrugas porque no las hay. Es simplemente preventivo. A partir de los 30 sí hablamos de tratamiento porque empiezan a salir las primeras líneas de expresión en algunas personas. Si bien hay estudios recientes que dicen que a partir de los 20 ya se puede decir que hay una especie de decaimiento o deterioro fisiológico natural, pero bueno, son papers que están saliendo como avances científicos. Sobre todo, ¿a quién va dirigido la fonoestética, principalmente? Bueno, a todas las personas que quieran verse distintas, joviales, o hay otras personas también que necesitan cuidar su imagen porque la utilizan como un instrumento de trabajo. Y el rango, como te dije, podría decirse que es 25-75 aproximadamente. Aunque te cuento, Antonio, que me ha tocado la puerta del hospital una señora vecina de una de las pacientes, 81 años. ¿Qué le iba a decir? ¿Que no? Le dije que Claro. sí. Le
le dije que sí, pero tuvo resultados, obviamente no quizás los esperados como una persona más joven, pero igualmente tuvo excelentes resultados y bueno, feliz y contenta. Levanta la autoestima, hay muchas cosas que se pueden lograr con fonoestética o logoestética, como se llama en tu país. Claro. El origen es porque es una actuación reciente. Eh, tiene pocos años la actuación fonoaudiológica. Sí, sí, vos sabés que en realidad, En lo relativo a lo que es fonoestética, ¿vale? exactamente, sí, sí. ¿Querés conocer un poquitito de la historia en el Sí, mundo? y luego me gustaría que te centraras en Argentina también principalmente. Ay, lo de Argentina es muy gracioso, pero bueno, vamos, sí, te voy a contar. Sí, Bueno, en el mundo, fonoestética nace por allá por la década de los años 90 en Brasil, en manos de una colega nuestra llamada Sorcela Franco, que ella tiene un propio método que hasta lo tiene patentado, que se llama MZ. Hay otras, hay otras colegas que también son muy conocidas y con sus propios métodos que también hacen fonoestética allí. Por ejemplo, está Patricia Faro, Paula Núñez Toledo, que me dijeron que fue la que primera presentó la primera investigación científica. Bueno, Franco, Helen Facó, Juliana Lepri. Cada una tiene sus propios métodos. Todos son excelentemente buenos. Todos. claro. No hay, no, cada una, obviamente yo también me siento muy cómoda con mi método y cada una generó su propio plan de tratamiento, pero son todos excelentes, te puedo asegurar, Antonio. Vale la pena probarlos. ¿Por qué? Porque ninguna persona con este tratamiento va a perder su expresividad propia y genuina, al contrario, vamos a resaltar las estructuras de cada una de ellas. Y Y además, sí, lo importante es que la fonoestética, lo bueno que tiene es que es un método natural, exactamente, es natural, no es invasivo, no tiene contraindicaciones efectivamente. porque son tratamientos naturales, como ya me dijiste, y que constan de que el paciente haga ejercicios para Claro. cabeza y cuello, o cara y cuello. ¿Cómo lo pusiste tú en práctica? ¿En qué momento? Ah, bueno, ahora la historia es muy cómica. Vos sabés que me recibo allá por la década también de los años 90 de la UBA y obviamente uno sale de la facultad con mucho bagaje teórico, práctica cero. Y Pero un día, claro, la práctica, efectivamente. exactamente, obviamente que tenemos planes de residencias y concurrencias para poder formarnos después de salido, pero bueno, yo estaba en eso. Este, una pariente mía hace una CB, Aide, 72 años en ese momento. Quedó con una dificultad, no voy a hablar con lenguaje técnico porque esto va dirigido a un público general, ¿verdad, Antonio? Sí, Oh, sí, sí, un bien, público en general, bien. efectivamente. Aide queda con dificultades para poder masticar y para poder tragar la comida. Entonces me llama su hija a casa para decirme que vaya a rehabilitarla. Yo recién recibida, imagínate que Claro, tenía mucha teoría, pero práctica, de poca práctica, efectivamente. nada, prácticamente. Entonces yo le dije, pero Aide, le digo, yo recién me recibí, ay no Miriam, fíjate cómo podés hacer, porque mamá, viste cómo son algunas personas mayores que Sí. no quieren nadie extraño dentro de su casa. Bueno, esa era la idea también de Aide. Le digo, bueno, voy a ver, déjame que voy a charlarlo con Estela Mier. Estela Mier me dio me dio todo el plan de tratamiento para que yo la tratara Aide. Entonces,
Vivo en San Isidro, como lo dijiste, Buenos Aires, Argentina, y iba 2 veces por semana, San Isidro, Recoleta, ida y vuelta, a tratar Aide. Obviamente que, bueno, su problema de alimentación se solucionó muy fácilmente porque la secuela que dejó ese accidente cerebrovascular era muy leve, gracias a Dios. Bueno, Sí, pero ¿qué pasa? Yo empezaba a trabajar, como tenía problemas para masticar, los músculos masticatorios, para activarlos. En ese momento, vos sabés que en Argentina estaban muy de moda las casas de todo por 2 pesos. Son casas chinas, que vendían a todo a 2 pesos. Y entonces yo había comprado un vibrador facial que era a pila, y entonces estaba con el libro, casi estudiante te diría, de anatomía, y el vibrador en la mano, y yo miraba, este es el cigomático menor, este es el cigomático mayor. Entonces yo estaba activando cada uno de los músculos faciales que iba viendo, ¿no? Enloquecida, ya después me fui a toda la cara, y Aide divina, ella se deja, como era yo, se dejaba claro. hacer. Bueno, aparte es muy, muy placentero que te estén tocando muy suavemente el rostro. Bueno, a los 20 días más o menos, vos sabés que me llama su hija, Beatriz, a mi casa. Imagínate, me dice, hola Miriam, ¿cómo te va, Beatriz? Bien. Miriam, ¿qué le hiciste a mamá en la cara? Ay, Antonio, casi me muero. Yo dije, matarla no la pude haber matado. Evidentemente. ¿Por qué? Le digo, ¿qué pasó? Pero me senté y le dije, ¿por qué? ¿Qué pasó? Porque mi mamá ya no tiene más arrugas. ¿Ah? Yo dije, bueno, y escuchá, mira mi incredulidad, mi falta de experiencia. Y le digo, creo que debe ser por los ejercicios que estoy haciendo. Bueno, ella, profesora de yoga, me admitió, me dijo, sí, por supuesto que era eso, está divina, está encantada, está chocha, veo que mi mamá está más animada, se pinta, se cambia, sale a caminar, bueno, está bárbara. Claro, porque levantó la autoestima. Entonces, corto con Beatriz, llamo a Estela. Estela, ese es el WhatsApp de los años 90. Hola Estela, necesito hablar con vos, voy para tu casa. ¡Pum! Y entonces le comento a Estela todo esto que había vivido con Aide, y ella me dijo algo muy importante, Antonio, que a mí me quedó. Me dice, ¿ves, Miriam? Eso es un área que en nuestro país no está activa. Nadie hace estética facial. Y vos fíjate que ninguna fonoaudióloga representamos la edad que tenemos. Te lo digo, Antonio, palabras textuales de Estela Mier. ¿Por qué? Porque para ciertas patologías, en ese momento, yo soy de la década de las cipraxias, o sea, para toda rehabilitación había que hacer movimientos faciales. Entonces, ¿qué pasa? Cada vez que hacíamos un movimiento con todos nuestros pacientes, indirectamente estábamos trabajando la masa muscular facial. Claro. Entonces, por eso Estela me decía que ninguna fonoaudióloga representa la edad que tiene, ni antes ni ahora tampoco. Bueno, quedó ahí. Yo me quedé con ese rum, entré a trabajar al Hospital Municipal Ciudad de Boulogne, y lo que más había era lenguaje en ese momento, pero bueno, mi corazoncito, viste, es como que decía, no, a mí me gusta todo lo muscular, me gusta lo que hice con Aide. Entonces empecé a formarme, en ese momento que no había especialización, por eso comento que estoy formada en fonoestomatología, en todo lo que es el área de motricidad orofacial que se conoce en el mundo, ¿no? En muchos países de América también. Entonces, un día viene Facebook,
a la vida de todos, porque esto quedó ahí, ¿sí? Quedó ahí, sí, pero a mí me hacía rum. Me fui formando como se podía formar uno en esa época, que no había tantos cursos como hay ahora, por supuesto. Viene Facebook a la vida de todos, abro un Facebook y yo digo, ¿qué hago acá? Bueno, voy a compartir a mi familia, a mis familiares, fotos de Pauli, que es mi hija, pero me parecía tan aburrido, entonces yo, no, mejor voy a ver qué están haciendo mis colegas por el mundo, porque si no lo cierro. Me pide amistad un colega nuestro, Rafael Assis Junior, de Brasil, se lo acepto, y ahí empezó todo. Rafael en su muro publicó Fonoestética, un video de Fonoestética de Patricia Faro. Entonces yo lo miro porque, bueno, aparte, Antonio, te cuento que soy muy curiosa. sí, sí. Lo miro, yo digo, ay, esto me hace acordar a lo que yo estaba haciendo con Aide allá por los años 90. Bueno, ingenuamente voy a una librería de acá de San Isidro, entro a pedir un libro de fonoestética, que obviamente en ese momento no existía. En ese momento no existía. Claro, claro. Hoy sí, porque Sorcela y Patricia publicaron el libro, sí. Hoy, bueno, la cosa es que salgo abajo de mi brazo con un libro de gimnasia facial. Bien. Nada que ver, pero bueno, era algo. Empecé a mirar más a Patricia Faro, que era lo que más veíamos en ese momento por YouTube, en internet. Hasta que, bueno, llegué a mi hospital una mañana, lo esperé a mi director, que yo sabía por dónde entraba, estaba muy ansiosa, y le dije, mira, yo necesitaría hacer una investigación de fonoestética. Le expliqué de qué se trataba, lo aceptó. Yo ya tenía muchos ejercicios faciales que aplicaba con mis pacientes. Pero bueno, a medida que él me permitió hacer esto, yo tomé pacientes, obviamente tenía que buscar pacientes de todos lados y explicarles que iban a ser mis conejillos de India. Y, y empecé a armar un plan de tratamiento para ellos. Y bueno, así nació mi método de fonoestética o logoestética. Podría decirse Y que sí, hace dime, dime. más o menos 13 años, 14 años que estoy trabajando con esto. Vale. Te iba a preguntar, ¿en Sí, fonoestética se suele utilizar algún tipo de aparato? con mis métodos no. Yo trabajo solamente con las manos, porque vos sabés que en ese momento nuestras incumbencias, o por nuestras incumbencias, no podíamos usar ninguna aparatología. Ahora ya es otra cosa, ¿sí? Pero bueno, como yo me formé con eso, el director me dijo, siempre que vos no toques a un paciente su rostro con cosas que no están dentro de tu incumbencia, hacelo. Siempre que Claro, esté dentro de tu incumbencia, hacelo. Entonces, bueno, por eso mi método es manual, ¿no? Pero estoy claro. muy contenta porque no tiene prácticamente contraindicaciones, y los resultados son fantásticos. Sí, que lo que tú pretendes decirme es que hay métodos los cuales son manuales, se utilizan solo las manos, pero que hay algunos otros en los que sí puede haber algún tipo de aparato eléctrico, ¿no? Sí, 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 algunas colegas utilizan aparatología, sí, sí. Por eso te digo que cada una se formó con sus métodos y todos Es son un muy método, buenos, claro, ¿eh? Todos son muy buenos. El mío es efectivamente. manual y natural, que también mucha gente Perfecto. lo busca, ¿eh? Mucha gente lo busca porque por ciertas razones a lo mejor no pueden acceder eh, por sus problemas físicos, ¿sí? a otras metodologías que no sean manuales. Y está muy de moda aparte, ¿no? Esto de lo natural,
Sí, todo sí. lo que es vida sana. Hablando de vida sana, vos sabés que es muy importante complementarlo con una vida sana, porque no es solamente el Efectivamente. hecho de hacer ejercicio, sino tener una alimentación saludable, actividad física, en fin. Todo aporta, todo pone su granito de arena, ¿no? Eh, Te iba a preguntar cuáles son los beneficios que puede tener la actuación fonoaudiológica a grandes rasgos. Muchísimos. O sea, los beneficios están en que nosotras trabajamos, ya te digo, todas las estructuras de la cara y el cuello, tonificando y o relajando si hay mucha tensión facial, cada uno de los músculos faciales que tenemos, ¿sí? En donde se eliminan o se suavizan, se minimizan las arrugas o líneas de expresión que haya en la frente, en los ojos, en las mejillas, en los labios, mentón, papada, cuello, ¿sí? O sea, cada una de las estructuras tienen sus beneficios, pero fantásticos. Podemos incluso hasta resaltar algunos rasgos que los pacientes tienen allí, que vos decís, esto no, esto podría estar mejor, y sí. Muchas veces, ¿Qué, sí, sí, perdón. ¿Qué suele haber? ¿Quiénes suelen utilizar esta, esta metodología? ¿Quién suele acudir para esta metodología? ¿Más hombres que mujeres? ¿Más mujeres que hombres? Bueno, en un principio eran más mujeres que hombres, ¿sí? Ahora te diría que sí, sigue siendo, por lo menos en mi caso, más mujeres que hombres, pero aumentó la cantidad de hombres coquetos. Y bueno, Se cuidan más sí, ahora. claro, es normal. Hay que estar guapos también. Y por supuesto. Eh, eso no cabe duda. Y bueno, ¿cuántas sesiones? Si hablamos ya propiamente de tu tratamiento, en cuántas sesiones Bien, lo llevaríamos a cabo? está más o menos, a ver, vamos por parte, porque esa pregunta, si me permitís, la podemos desdoblar en dos. ¿Qué es? Cuando hablamos de fonoestética o logoestética, hablamos de dos cosas. Por un lado, hablamos de estos movimientos de relajación o tonificación facial. ¿Qué van a hacer? Van a trabajar sobre las masas musculares de la cara y el cuello para definirlas de una manera diferente, ¿sí? Y eso rejuvenece. ¿Por qué? Porque da una definición distinta. Por otro lado, que en realidad la gente viene por esos ejercicios faciales, por otro lado nosotras trabajamos eh, las funciones que tienen la cara y el cuello. Que si bien, si vos me decís, la edad envejece, hoy se sabe que es lo último que envejece. Porque hay otros factores que también llevan al envejecimiento facial. Uno de ellos es, por ejemplo, el tema del surco nasogeniano, que es la línea que va de la nariz a la comisura de los labios. Cuando una persona mastica mal y hace muchos movimientos con los labios, va a producir que ese surco nasogeniano aparezca prematuramente. Cuando una persona traga mal, también con muchas muecas, ¿ves? Y hago un trago y hago una mueca, lo que vamos a lograr es que forme prematuramente el surco labio-mentoniano, que es la línea que va de la comisura del labio al mentón. Obviamente que los pacientes no saben todo esto, que nosotras Es que también lo tenemos que trabajar. claro, muchas veces el problema está en lo que es la masticación, que no sabemos masticar correctamente o que
el bolo alimenticio no lo cogemos y lo formamos de la manera más correcta. Exactamente, exactamente. Y vos sabés que eso no solamente, por eso, fonoestética no solamente es belleza, sino también que es salud, salud fonoaudiológica. Le da al paciente calidad de vida, porque yo siempre les pregunto, ¿no? ¿Hasta qué consistencia mastica? Y todo el mundo me dice, y no sé, hago glu glu y trago. O sea, la masticación en líneas generales, no todos, pero en líneas generales es escasa. Entonces, ¿qué pasa? Al ser escasa, también hace que no, los músculos masticatorios no tengan el tonismo y la turgencia suficiente. Si vos supieras que yo puedo sostener con la masticación posterior, o sea, masticando con las muelas de atrás, por más tiempo los músculos arriba, y la gente esto no lo sabe, la gente cree que los ejercicios son la solución, pero nuestras funciones ayudan muchísimo a que ese envejecimiento retrase su aparición. Y además, no solamente eso, vos sabés bien que masticar, uno dice, uy, hay que masticar 32 veces, 45. No, no es así. Uno tiene que masticar independientemente de la consistencia que tengan, hasta que se haga puré. Esto es muy importante que se sepa. ¿Por qué? Porque si yo mastico hasta que se haga puré, voy a darle lugar a otro proceso muy importante que es la salivación. Es decir, que trague el alimento con la saliva. Y eso es salud. Salud para todo el tracto digestivo. Por eso, Perjudica, sí, perjudica mucho, Miriam, que la comida solo la echemos hacia un lado o hacia otro. claro, y yo siempre le digo a los pacientes, masticamos un bocado de un lado, con este movimiento rotatorio lateral, hasta que se haga puré. Llevamos el bolo alimenticio, como vos decís, al centro de la lengua, colocamos la lengua arriba y ahí tragamos, sin muecas, porque la punta de la lengua no les va a tocar los dientes de adelante. El siguiente bocado lo masticamos del otro lado. ¿Por qué? Porque de esa manera yo también le voy a dar un equilibrio muscular. Hay gente que mastica, mejor dicho, la mayoría mastica más de un lado que del otro, por diferentes razones. Por eso también es muy importante la evaluación de fonoestética o logoestética. ¿Por qué? Porque vos me preguntarás, ¿por qué masticamos de un solo lado? ¿No? Y a veces tiene que ver con las faltas de piezas dentarias o tratamientos odontológicos que generan mal hábito, porque te dicen, estamos con el conducto acá, mastique del otro lado. Entonces uno se acostumbra a masticar con el lado que tiene sano en ese momento y después el conducto está de lujo. O me ha tocado, esto es muy cómico, me ha tocado una paciente que me dice, no, yo mastico de este lado porque lo cuido a porque me dice el conducto. O sea que cuida el conducto, pero bueno, lo importante es enseñarle a las personas que tienen que masticar correctamente y que eso hace a fonoestética. Es la base de fonoestética o logoestética. Después vienen los ejercicios. Claro, lo que pasa es que muchas veces las malas costumbres es lo que llevan a que haya una predominancia hacia un lado o hacia otro. Sí, sí, las causas son muchísimas, muy variadas, muy, muy variadas. Pero ¿Vale? con un buen tratamiento todos Eso es, logran. ya, eso habría que reeducarlo para poder. Sí. Sí, pero obviamente que nosotros, si vos me decís con qué yo empiezo a trabajar después de evaluarlos, con la molestia, con lo que le molesta al paciente. Si el paciente me dice, a mí me molestan las patitas de gallo que tengo en los ojos, bueno, vamos a trabajar tus patitas de gallo, o vamos a trabajar tu flujo nasogeniano, perfecto. Pero a medida que transcurre el tratamiento, yo les voy contando y les voy enseñando que esas líneas de expresión que tienen otra causa. Entonces,
Ellos, mientras que vamos trabajando el tonismo muscular, vamos también trabajando las funciones. Es muy Eh, interesante, es muy lindo, es muy agradable el tratamiento. Miriam, ¿nos podías dar algunos consejos para retrasar la aparición de arrugas? Sí, sí, hay muchos. Vos sabés que, si bien sabemos que hay que cuidar mucho la piel, porque son músculos faciales que tienen su inserción en la piel, también hay que prestar atención. Y para eso tienen que ir a la cosmiatra o la cosmetóloga, o la dermatóloga, porque fonoestética trabaja sobre la masa muscular, el músculo facial, el músculo de cara y cuello. Pero vos sabés que el movimiento repetitivo genera la arruga, eso ya sabemos. Y hay gestos exacerbados que también tenemos que tratar de modificarlos. Por ejemplo, si yo me planto y me coloco mi codo en una mesa y apoyo mi mano en la cara y tengo ese gesto comunicativo permanentemente, eso me va a generar una simetría seguramente. Estoy haciendo trabajar el músculo de un lado diferente al otro. Y encima que si yo hablo, mira, hablo y tengo la mano ahí, es como que muevo solamente un lado. Bien, hay muchos gestos comunicativos que nosotros trabajamos con los pacientes, que también producen envejecimiento facial. Otro, por ejemplo, también el tema del grito. Obviamente que esto tiene que ser algo muy repetitivo, ¿no? Porque no solamente va a afectar la voz, sino que también si uno grita, ¿ah? Mira donde hago gestos en el entrecejo, o sea, líneas de expresión en el entrecejo, a, y todo lo que es el surco. ¿Sí? O sea, todo se agudiza. Eh, ¿Cómo, cómo podemos trabajar las arrugas que tenemos o que siempre en nos la suelen frente, salir en la frente? ay, mira, Eso es difícil a mi de juego me controlar. llamaste. Bien, Claro, te es que cuento eso es lo que yo hago, complicado. ¿sí? Bueno, primero vamos a hacer una evaluación, ¿sí? Vamos a imaginar, es algo hipotético esto, ¿eh? Que esta paciente tiene problemas posturales, porque la postura también incide. Entonces, empezamos a trabajar todo lo que es la postura del cuello, de la cintura escapular, ¿sí? Trabajamos porque muchas veces esto está cortado porque está rectificada la columna, ¿sí? Y trabajamos todo lo que es el cuero cabelludo, masajeándolo. Todo eso hace que se afloje acá, ¿sí? Y vas a ver que trabajando todas estas zonas, las líneas de expresión mejoran espontáneamente aún sin haberlas tocado. Después sí hacemos, en mi caso, por ejemplo, movimientos de elongación, ¿sí? También podemos hacer movimientos de elongación con drenaje linfático. Maravilloso. Aparte es como el tratamiento, es como un mimo. Además es que no, casi siempre nos salen de manera automática o ante cualquier situación que, bueno, pues no, nos exacerbamos un poco rápidamente, no podemos controlarla, no Sí, podemos sí, controlarla. depende de las situaciones. Sí, claro. Claro, Y vos sabés que también hacemos relajación, porque muchas veces los pacientes, y más como vivimos hoy muy rápido, a veces vienen como muy acelerados, entonces depende de cómo vos decís, de las vivencias que tuvimos ese día, hay que relajar, ¿sí? Y eso es muy importante, también hacemos eso, relajamos antes de tonificar. Y si vos supieras que qué poquito que lleva por día hacer los ejercicios. Solamente te pueden llegar a ocupar 12 o 15 minutos de tu vida diaria. Contame, Antonio, ¿es mucho tiempo? 12 o 15 sí, minutos por día, ¿es mucho tiempo? ninguno, ninguno. Y con eso lo que lográs es tonificar cabeza y cuello
y verte muy bien con la edad que vos tenés. Obviamente que si una persona quiere a todo lo que es trabajo muscular que se hace con fonoestética, agregarle plasma rico en plaqueta, o sea, todos estos tratamientos mini invasivos que nosotras desde la logoestética o fonoestética no lo hacemos, lo puede hacer y te puedo asegurar que no se necesita ningún tipo de cirugía. Mira, ¿qué son las arrugas? ¿Cómo podríamos definir las arrugas? Es una línea que aparece, una línea que no queremos tenerla, que aparece con los años, que marca el paso del tiempo y que hay muchas clasificaciones que se han hecho sobre ella, pero yo podría decirte que existen superficiales, moderadas, profundas. Una línea superficial con un día con la primera sesión, una línea superficial desaparece. Una moderada necesita más sesiones. La profunda se suaviza. Mira lo que te digo. O sea, por eso es un método que previene, minimiza, suaviza o La, elimina, ¿sí? la Depende aparición del de, grado de severidad de esa arruga. Está muy buena tu pregunta, ¿eh? Y claro, eh, una línea profunda yo la puedo llegar a divisar a 2 metros, por ejemplo. Pero se y hay, puede suavizar muchísimo con sí. logoestética o fonoestética. ¿Y hay alguna patología que cree arrugas Sí, o que nos lleve a la aparición de la arruga? sí, vos sabés que hay, nosotros siempre decimos que las caras, cuando uno mira al paciente, puede ver qué es lo que sucede muchas veces. Si vos ves una persona que tiene muchas líneas de expresión en la parte alta de su rostro, puede llegar a tener alguna patología respiratoria alta, algo crónico, por ejemplo, rinitis, sinusitis a repetición, es muy común. ¿Por qué? Porque todo eso es como que, ay, sí, me duele la cabeza, estoy congestionada y, bueno, todo eso exacerba las líneas en la parte alta. Claro. Si uno, como vuelvo a repetir, si no, tiene que ver con nuestras patologías, si mastica mal o traga mal, vamos a tener más líneas de expresión en la parte media o en la parte baja. Y obviamente, bueno, el celular hace que todo se desprenda y aparezca la papada. Es todo un Claro. tema. Todo un tema. Eh, Cuando tenemos un celular, entonces, ¿cómo sería la posición correcta para que luego no tengamos problemas eh, a la hora de coger y bueno, pues Acá, ya te entendí. efectivamente, porque es que los malos usos lo que hace es que estamos así. Exactamente, exactamente. El mal uso hace que yo desprenda todos los ligamentos y la masa muscular tempranamente, porque hago esto. No solamente estamos hablando de las dificultades de la cara, sino también el cuello y la columna, porque Efectivamente, por cadena es muscular estamos todos conectados. que luego vienen problemas de cuello y, Y claro, problemas de cervical, dolores, mareos, vértigos, exactamente. es Entonces, bastante lo suyo, lo suyo sería diferente, ¿no? y lo Coger ideal sería de frente, ¿sí? A la altura más o menos de los ojos, pero claro, como estamos mucho tiempo con el celular, uno se cansa, entonces termina poniéndolo arriba de la panza. mira, efectivamente, efectivamente. De todos modos Entonces, es educación, Antonio, claro, eso claro, es educación. efectivamente, hay que educarlo, exacto. Y entonces, masticar o tragar mal los alimentos, al final inciden en las arrugas. Sí, ¿Vale? sí, Sí. sí, sí, porque no solamente que incide, ¿y en qué arrugas? Acá,
y en el surco, claro, como te comenté en un principio. Masticamos mal, formo tempranamente el surco nasogeniano. Y trago mal, voy a marcar tempranamente el surco labio-mentoniano. A eso sumaré las arruguitas que se van a ver en la parte alta. Nosotros, mejor dicho, mis pacientes les llaman código de barra. Son las arruguitas que nacen acá, en el labio claro, superior. Pero de claro. todos modos, todo con ganas se mejora. Además, vos sabés que yo noto algo de las pacientes de fonoestética. Son pacientes que a mí me han enseñado muchísimo, porque son pacientes muy cumplidores, son pacientes que en realidad están en tratamiento porque vienen porque les molesta la arruga. Entonces es un placer y uno aprende mucho con ellos también. Y eso es muy importante. Mira, al programa concretamente, hablando sobre la actuación fonoaudiológica, porque eres experta en fonoestética, me gustaría hablar también, como experta en bruxismo, qué es el bruxismo, porque es una patología que no es muy conocida. Sí, vos sabés que según los odontólogos, después de la pandemia, es la nueva pandemia, ¿sí? Hay mucha gente que está bruxando. Es un hábito, una parafunción en donde uno aprieta fuertemente los dientes o los hace rechinar, ¿no? Esto puede suceder de día o de noche y es muy molesto. Y si vos me preguntás cuál es el síntoma común, que es justamente lo que nos lleva a que nos consulte, es el dolor facial. Pero hablando también de las cadenas musculares, como hablábamos hace un momento, como estamos todos conectados, el dolor puede estar en la parte del cuello, en la parte propiamente dicha del maxilar inferior, en el oído, en la cabeza, en los hombros, en la espalda, en las caderas, mirá lo que te digo, caderas, por cadena muscular, ¿No? y en las plantas de los pies. La característica que tiene esto es que no llegan a nosotras de inmediato, porque imagínate, Antonio, que vos o alguien te diga, se levante y te diga, me duele el oído. ¿Qué va a hacer? Se va a ir al otorrino, porque le tiene un dolor de oído. El otorrino que hace, revisa y dice, no, usted no tiene nada. A ver, abra la boca. Esto es bruxismo. Bien. O van a los neurólogos porque se levantan o hace un mes que tengo dolor de cabeza. Van a neurología. Eh, Lamentablemente mucho no está dentro de la formación de ellos y aparte creció abruptamente después de la pandemia el bruxismo. Siempre existió. Entonces, ¿qué hacen muchos neurólogos? Los medican como si fuesen migrañas, pero son cefaleas tensionales, productos del bruxismo. ¿Sí? O por ejemplo, bueno, depende del síntoma. Hay síntomas que nada tienen que ver con la ATM y sin embargo tienen que ver con el bruxismo. Hoy se sabe bien que, por ejemplo, la acidez estomacal, el reflujo, o sea, problemas estomacales también pueden llegar a producir bruxismo. Problemas intestinales, porque viste que se está hablando mucho de la microbiota, también Sí. puede llegar a producir bruxismo. Eh, Se, y se produce eh, con mucha naturalidad el bruxismo o es una mala consecuencia, es una Mira, consecuencia de un mal uso. bien, las causas son múltiples, como yo te conté, pero siempre tiene que haber un terreno, un campo predisponente, ¿no? Se dice que la primer causa es el estrés, es decir, cuando el cuerpo no tiene muchas cosas más de las que pueda sostener, ahí nos estresamos, ¿verdad? Entonces, pero ¿qué pasa? ¿Qué pasa? Tiene que haber un cuerpo, porque no todo el mundo que está estresado tiene bruxismo. ¿Sí?
tiene que haber un campo predisponente a que eso suceda. Por ejemplo, una mala oclusión dentaria. ¿Qué quiero decir con esto? Con la mala oclusión, que la persona tenga los dientes torciditos, ¿sí? O le falten piezas dentarias, que no tenga una buena salud bucal. Mira, hoy se sabe que si a un paciente, a una persona, le falta un diente, ya hablamos de mala oclusión dentaria. Es decir, que no puede tragar bien, no puede morder bien, ¿sí? Y tiene que siempre haber un factor predisponente para que exista el bruxismo. Pero incluso te digo que yo te conté nada más que de neuro, de otorrino, pero bueno, odontología también, porque la gente, es lo principal. La gente acude a odontología porque le dicen, me duele la muela. El odontólogo les hace abrir la boca y esa muela está perfecta. Observan quizás el desgaste dentario o a lo mejor observan fisuras porque de tanto apretar hasta pueden llegar a perder piezas dentarias. Por eso, ¿qué hace odontología? Solamente les aplican las placas miorrelajantes. Sí, sí. Que la verdad es que hay que ir probando por lo que tengo entendido, porque hay algunas que son fijas, no, perdón, son rígidas y otras blandas. Depende del odontólogo, bueno, hay ese tipo de placas. Y algunas personas las aceptan y otras no tanto. ¿De qué depende? No lo sé, pero en líneas generales mejoran mucho con eso. Por lo menos lo que hacen con la placa miorrelajante es no perder la pieza dentaria. Después, ¿qué hacemos nosotras desde fonoaudiología? De nuevo, trabajamos esa masa muscular facial para sacar el dolor, ¿sí? Y por otro lado, trabajamos las funciones que hagan falta. ¿Por qué? Porque de nuevo, si mastica mal, Claro. va a perjudicar y va a tensar más. La masticación posterior es como que produce una cierta relajación. Esto, de llevar la comisura hacia atrás, cuando yo mastico, cuando yo muerdo, cuando hago el movimiento rotatorio lateral, eso genera una relajación estupenda. Pero trabajar nosotras con el dolor, para que el paciente no tenga dolor, es fundamental. Y ir buscando la causa, ¿sí? Hay veces que se da por temporadas, cuando están muy estresados, pero cuando el paciente puede encontrar la causa, puede manejarlo. Claro. Como digo, Miriam, te quería dar las gracias por concedernos a este programa, esta entrevista maravillosa. Y quería también quería leer un breve poema y me encantaría que lo comentaras. bueno, cómo no, va a ser un placer. El poema se titula Pese a todas las dificultades y dice así: pese a todas las dificultades que existan, pese a lo mal que lo estamos pasando, nuestras fuerzas y ganas de educar nos salvarán de toda caridad. Desde ese principio tan amargo que intentará empujarnos, como si fuera viento huracanado. Estas palabras, ¿a qué te llevaría a pensar? Muy sabias, como todo lo que vos escribís. Muy, tenemos que pensar en seguir formándonos para el bien de todos. Hay que pensar siempre en el otro, desde nosotras desde el punto de vista así de los pacientes, ¿sí? Hablando siempre de la profesión. Eso es fundamental, Uf, porque la actualización, el formarse, eh, las, las cosas cambian día a día y bueno, tiene que estar uno día a día formándose y sabiendo, porque las investigaciones van saliendo investigaciones nuevas, van saliendo leyes nuevas y
que cambian las anteriores y bueno, hay que ir sabiendo nuevos conocimientos y bueno, hay que saberlo y estar puesto día a día, Hay que actualizarse. efectivamente. Por Y, supuesto, siempre pensando en el bien del otro, pero también al mismo tiempo investigando que si esa actualización no le va a hacer ningún daño, ¿no? Obviamente, porque hay cosas que también yo no estoy muy de acuerdo, pero hay que aceptarlas, o por lo menos investigar, leer, ver de qué se trata, ¿sí? Pero siempre hay que y, seguir sí, formándose. y Eso siempre bajo la evidencia científica. Eso es lo mayor. totalmente, es lo que te iba a decir. Tiene que haber Eso es lo, al menos algún paper o alguna evidencia científica que avale todo lo que estemos haciendo. efectivamente. Pues muchísimas gracias por contar contigo y ha sido un verdadero placer que estés en nuestro humilde programa. Y como siempre, también quiero agradecerte la participación en todos los homenajes que he llevado a cabo, como fue el de la fonoaudiología, en el que me ayudaste muchísimo y me abriste muchísimas puertas. Quiero agradecértelo de todo corazón, aparte de que eres una gran amiga. Y bueno, y en el glosario de, de los términos logopédicos, en el que también ayudaste en la parte de fonoaudiología, que también es muy Bueno, importante. muchas gracias, Antonio. La verdad que para mí es un placer todo lo que sea aporte para que siempre pensando en el otro y en el paciente, ¿no? Pueda mejorar, acá estoy. Y bueno, yo te tengo que agradecer porque realmente fue un placer haber charlado con vos de todo esto que tanto amo hacer. Y bueno, aquí estoy para lo que necesites. ¿Sí? Muchas gracias por todo. Muchísimas gracias. Un placer. Hasta cualquier Gracias. momento a todos. Chao, chao. Ale, chao.